Mae rhaid ni gael bleach a gael o tu allan a sbreio fo allan a fydd coronavirus gyd di mynd. Yay! Ella wneud hynna ddigwydd. Da ni wedi sticio heddiw i thema sydd wedi bod yn y newyddion, lot o ddiweddar, toilet shawls. A be da ni am wneud efo'r toilet shawls ydy monsters neu germs. Felly, dyma ni'n dechrau. Be da ni angen ydy pethau papur toilet neu papur gegin a paent. Da chi'n barod i beintio? Ydam. Dwi newydd sylweddoli bod gynno fi'n brwsys paent i'r genod. Felly fel mam dda, dwi wedi aberthu chydig o brwsys make-up a brwsh peinto. Dwi'n blob massive o do. Do, dwi wedi gwneud vlog Wedi massive. mixio fewn i piws. Ond ni, di match. Di match. Reit, da ni'n barod i beintio? Ydam, papur pwri! Melyn i gyd. Dwi'n mynd o'n ffrio. Dwi'n mynd o'n bob hiw. Mae'n syniad dda. Bedant. Be? Bedant, beth ti'n gael ba? Gawon, bedant, beth. Beth ti'n neud? Stampio. Stampio be? Stampio ar y bw. Da ni wedi beintio'r bwr? Na. Na, y bw, ia. Dwi'n snogio, mam. Dwi'n paent o'n dipyn wan, ia? Ond na, da ni yn yni masg. Na ni'n neud masg tro nesaf, iawn. Na, rwan. Mae'n ddigon o amser. Tra bo'r monsters yn sychu, dwi wedi cael ropio mewn i wneud ail brosiect crefft, sef wneud masg. Felly, dwi'n wan. Dinosaur. Dinosaur. Dwi'n masg unicorn daw. Melon ni wedi sticio i project crefft cynta ni. Dwi wedi trio wneud masg llew. Llada bach yn gam. Dwi wedi beintio fo, di o'n edrych cweit mor ddrwg a chdi? Dinosaur dychrynllyd. That's what dinosaur. Wedi cael. A mae hwnnw... Wobbly, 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 wibbly, wobbly, wibbly, wobbly. We need the monster. Wibbly, wobbly, the monster melon. Wan, am gwall, llgada, trwy'n ceg, brichia, dilo, be bynnag fedrwch chi i wneud hein yn monsters doniol neu gwirion. Ne, dychrynllyd. Ni wedi ffeindio pethau. So, da ni'n dechrau trwy gludo'r gwallt. Mewn fel la. Aria, ma. O, dwi wedi neud. Pethau, illa sydd gennych chi rhwng tŷ ydy pethau pacio ar ôl dolyg. Hwn er enghraifft. Sequins ond gael o efo papur pacio dolyg nes i. Faria, rhaid fi ddeud, mae hwnna mor dda, dwi'n meddwl bod o'n blyan yn dy het, di. Ho, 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 ho. Dych chi dall? Dwi eisiau hwn fatha ceg i fi. Wan, bob dim ti eisiau glidar yn chdi. A wedyn da ni'n cadw bob dim awr, mae'n dechrau mynd yn wirion bost yma. Hein. A ti'n eisiau bob un o hynna, nag oes? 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 Reit, mae hwn di bod yn sesiwn full on. Da ni di wneud masgia a da ni di wneud monsters, felly dyma nhw yr finished product. Un masg unicorn Elsa, a nath i wneud masg arall cynt, ond o ddim hapus fel bod yr un fath, so gyda ni ddau. Felly geith hwnna fynd am Siôn dy frawd bach. Ie? Wedyn nath Aria wneud masg dinosaur, ti'n dangos ei bawb Aria? Ww. A nath i hefyd wneud masg Elvis. A mae family mask yma. Do. Diolch am ddangos yn halentau i bawb, Elsa. A wedyn, da ni am ddangos y monsters wan. Dyma nhw'r monsters. So, hawdd i wneud, just lot o ludo. A digwydd bod oedd gyda ni dipyn o ryw betha crefftaidd yn y
dror sydd wedi gwneud nhw'n handi mewn llgada bach, mae'n reit handi, ond hefyd maen nhw'n math o bethau sy'n gallu gwneud efo pethau sydd rownd y tŷ. Dwi'n meddwl mae germs y coronavirus yn edrach. Illa fi. Cha fi, ie, fel la. A be da ni angen neud i gael gwarad ar germs? Gael bleach a gwli bleach allan a ni'n coronavirus mynd i gyd. Be ni am awgrymu oedd gael chi'n dwylo. De? Ac aros adra am dipyn bach, ia? Ie. Ydych chi'n joio aros adra? Nadan. Pam? Am bod ma'n boring. Cos da ni eisiau gweld nain a falle. So ma'n boring ac yn boring. A dim ddiflas. Ydych chi'n efo gael ei creffta am 2 awr? Pwy faga blant? Thanks. Felly dyma ni yn prosiect crefft ni am yr wsos. O'n i'n meddwl hefyd sa hein yn gallu bod yn bropiau os ydych chi yn teimlo'n greadigol a eisiau gwneud stori am y coronavirus. So, ffordd i egluro i blant, pan bod ni'n gorfod chdilo, pan bod ni'n gorfod aros adra, a gwneud hein yn gyfeiriadau fel hyn. Os ydych chi'n greadigol, ewch ati a gyrwch fideo i fi, achos dwi wedi blino ar ôl 2 awr a hanner o grefft.